Le vieux de l'Oural distille les râles enragés de l'enfer sur l'échiquier des ténèbres que seul le cierge peut défaire. La prière de la mère aux soldats échoue dans l'église sans toit. Les bouches n'ont plus de mots, les choses n'ont plus de nom. Les trombes de silence effacent le monde, gomment les idéaux sur la toile en étoiles. L'enfant alourdit son temps à chaque pas dans l'incendie et ressort du brasier incandescent, privé du sein de la louve engourdie. Le monstre écarte les chairs, brandit son orage en éclairs, glisse entre les jambes folles, jusqu'aux vagues meurtries, métronome infernal du dard des reins. Pisse son venin porteur de mort, lâche la foudre des abîmes, retire son lacet de nœud, abandonne la proie dégarnie. La déchirure habite le corps violé, couvert de bleus tueurs bariolés, main molle endolorie, cerveau pendant, hors du cou, bras chancelant, hors des côtes, ventre pendulant, hors du bassin. Seuls les cris grillés s'épanchent des bouches mordues, tordues de rocs et de hoquets. Béance de crachats acides, lèvres blanches, sèches de vie, yeux en croix vers Dieu. Rien n'aura plus jamais de fin sur le mur des implorations et la muraille des vengeances marquées au fer rouge dans la chair profonde et la mémoire vive. L'âme blanche au détour de la vie pioche dans les derniers regards les parfums troublants du soir qui enchantent l'ultime espoir, les derniers battements de cœur qui scandent le rythme sauvage qui unit les êtres et les êtresses des mondes vivants et morts. Le vieux de l'Oural avance ses pions autour. À chaque pas qui s'éloigne plombe la terre de noir. À chaque lieu qui s'affaisse nourrit les robes muettes. À chaque lueur qui rampe enterre les danses dérobées. À chaque partie qui s'enivre déchire les tableaux sauvages. Le vieux assène sa logorée létale, tenaille le peuple enfoui dans son plus lointain temple. Les vomissures des armées s'étendent dans les foyers broyés. Les champs troués de crevasses s'épuisent sous les tonnes de poison lourd. Les flots de peine coulent des pétales des dernières fleurs souillées. La soupe devient plus liquide, les os moins garnis, les dents tombent dans le vide. Les têtes de mort servent de soupières ardentes, léchées par les soldats faméliques aux orbites sombres.
Les culottes croquées par les veaux affamés dansent en ribambelle. Charnier de l'acharnement, chair de l'autre hachée, tout grappillé jusqu'à la pulpe, la dernière miette de moelle. Personne ne sait jusqu'où briser le trésor sous le rêve. La terre fendue d'où saigne le bleu volé assèche les longues langues où s'aplatissent tous les mots et s'éparpillent les voiles du cœur. L'autre vieux de l'Ouest, farce des terres libres, fier de son piège, s'enferre dans l'impasse des lignes où tombent les bataillons fauchés aux mollets, percés dans leur foi. Il embarque avec lui les moutons du faux ordre, enchaîne leurs pensées aux ventouses de l'aveuglement et force la mécanique infernale des machines à bombes. L'amour est un enfant de poème dont les rimes se désaccordent dans le brouillard du ciel, dont l'humeur s'embrume sans les doigts qui effleurent ses cheveux de lumière, dont la langue fauche les notes des cantiques sans Dieu, dont le sourire s'écrase sur les uniformes sanglants, dont la jambe boite dans la maison sans père. L'homme avale le monde qui avale à son tour pour s'avachir au bout de rien que n'éclaire d'un soupçon ni ne dure un instant dans la brève brèche de la vie au seuil pourtant florissant sur le fond tumultueux du cosmos. Un jour, lorsque la grande cloche grondera sans saignement ni hérissement, un autre vieux au regard blond, venu de la concorde de cristal qui coule dans chaque veine, réécrira le monde en couleur, dans l'harmonie de la terre, du ciel, des êtres et des êtresses. Black, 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 black.